ខ្ញុំសូមគោរពសម្ដែងលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីចា៎ឡើយនេះកម្មវិធីយល់ដឹងសកលកំពុងតែផ្សាយផ្ទាល់នេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាផងដែរកម្មវិធីយល់ដឹងសកលឧបត្ថម្ភឡើងដោយអង្គភាពផលិតទឹកបរិសុទ្ធអារ៉ាល់ប្រសិនបើលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាត្រូវការប្រើប្រាស់ទឹកបរិសុទ្ធដែលមានគុណភាពខ្ពស់មានអនាម័យល្អផលិតឡើងយ៉ាងត្រឹមត្រូវសូមលោកអ្នកនេះកុ
ថ្ងៃនេះយើងពិភាក្សាលើផលប៉ះពាល់ពីកំណើនប្រជាជននៅលើការអភិវឌ្ឍកម្ពុជានិងសកលលោកចា៎ហើយខ្ញុំសូមជម្រាបជូនតែម្ដងជាកិត្តិយសគឺអាដាមហាក់ពងដារាអាដាមគឺជាអគ្គលេខាធិការរងនៃគណៈកម្មាធិការជាតិប្រជាជននិងការអភិវឌ្ឍនិងជាអគ្គលេខាធិការរងនៃគណៈកម្មាធិការជាតិជំរុញចលនាភូមិមួយផលិតផលមួយ จ้าอ๋อคุณอาดัมจ้าอยู่ด้วยใจบายคืนอายุเหมือนแต่นั่นเนี่ยจ้าขย่มจำบ้านพาจ้าเชื่อมาชนะไหมจ้าให้กับเตยเหลือนนะไปเวรีนะฮะโดยเจมันร้องจำได้จ้าให้บริษัทจะยังตกไปเวรีนั่งเอาอัดไปยาวนู้คือทาโอ้สาวสดายอ่ะคนไทยบอกอเมริกาเยอะไอ้ทัวร์ไปเวรีนั่งยัวนะใช่ใช่บ้านจ้าให้ดอลลาร์บอลโดยอาดัมได้เห็นจังบังเรียนพองเพื่อการเงินสโนว์บล็อกล้วนไอ้พอง จ้ากระต่ายปัจเจกมาเมียนยักษ์จ้าดอนเชิงตะเลือนน้อยเลือนจ้าโอ้ยบางเงี้ยมาเสียงเชิงไปเนี่ยเราตะเลือนเชิงไปฮะบางการทนเทียนมนุษย์ก็จะได้นั่นเนี่ยบ้าบ้าทนเทียนนั่งเบียนทนเทียนมนุษย์นั่งยังใหญ่ปีจำนวนมนุษย์จ้าจำนวนมนุษย์การลางจะได้โอ้ยทนเทียนมวยเทียนยังหาแต่ทนเทียนมูลละทนปัญญาใช่ไหมจ้าอะไรนั่งมันนั่งไปเพียร์ซ่าส่งมาดำเกี่ยวกับการจมพัวตัวสิ่งจนไปชั้นไอ้ดำจ้าสังกรมเชิง เจ็บทำมาส่งกรุ๊ปสำนักดำรูจมตีลูรุสเซนยังไงเนี่ยทุกๆในจุดต่างอ๋อแต่บานตามดานก็จะพิจารณาอยู่ดังสกอร์อย่างเงี้ยทั้งไงนี่ให้ขมาดกระสมแทนเงาคนอย่างเชื่อใจจมพัวลูกจมตีว่าแกนิจการผมจำบอกว่าลักตุ๊กตุ๊กใบยนต์ต่างอ๋อแต่บานอันนี้เราจะมาดมาโชว์ลำใบบ่อสายปัญหาคลักคลัก ตามได้ยุดังบานจะเติมลงไปหาชีชนังคาปิบอดบ้างใช่ค่ะน้ำใจอาดัมมีภาษาไทยการอภิวัตยังอยู่ในท่าบนนู้นนำไปการอภิวัตให้การอภิวัตนำไปมนุษย์จำนวนนี้ว่ามีชมสนับเตยให้ไปเชียร์ยุดังนั่งบานตกลงทะเลเนี่ยปัญหาแต่การบอกสไลด์มีชมกฐาปัจเจทนเทเนี่ย ผมอาดามวันนั้นมันมีภาษาไทยบางอย่างที่เพี้ยนใจยังใหญ่เต้หอบชนะในยังจับเต้การเงินหนึ่งบ้านทำอะไรบ้านคือการเปิดอาดามมันรู้ยังสำคัญของทำเป็นปัญญาจริงทราบอะไรบ้านใช่ผมนี่จำกันเลยก็เคยการไปว่าเป็นเด็กผมรู้นักปฏิบัติใช่ไหมบ้านไหมบ้านอะไรนั่งวันนั้นมาทางช่วยลูกเนี่ยลูกเนี่ยถ้าอืมตอนเดินถึงไอ้พ่อหมดแล้วเคยจะอ๋อยังเคยก็เคยทราบเรื่องในยังใจเจ็ดดังบางแห่งช่วยในตอนนั้นใช่อะไรนี่สมัยนั้นมาจะมีเพื่อนเราบ้างเอาไปเช
Cái này nhóm cất thả lớp thông bởi vô thả. Bởi chỉ chút nên càng bị vọt mình được lực sở bản lương mình chứng. Và bật hỏi, sắp ngày nếu dân khuyên thả tu trang bị phục lúc tầng mù mình thả bật tế miên, mình thả bật tế cơ thế dân khuyên thả cổ đời này cả bị vọt cứ đâm bình mình hôn ngại. Và này thả dân không prăng chỉ dự rộng rai nế nè cọng đầy chùm lơi nà cả đời lăng được than bật chăn dân chỉ dân áp bị vọt bật chay vì chỉ cúc bạc giang. Là hồi đó thầy dân về khá thơ sinh kriêm cặp xâm lập như nhà nàng cái đó. Cô đã bỏ dân dân khỏi cứ đâm bây mà luôn này. Cô thầy đâm bây ở vị trí chân dân dân tới miền cao rồi nơi sổ bô sổ bài dân tới. Chân kê dân tới nế. Mình tụi mình bảo bạc căn để lo tới. Mình xê ra căn để lo tới. Mà chân mê thầy cô đã đi cả vì vót cứ đâm bây mà luôn. Và hình chân dân là đâm bây riêng trong anh ấy áp vô năng ấy. Thầm bạch cô lại bỏ luôn ấy. Cứ luôn luôn ấy lại chỗ rùm. Chân như này thầy mà luôn chân chân chấp đam này cả vì vót, mình luôn đang chia cả ta này cả vì vót, mình luôn đang ánh sầm rách cô đạo vì vót lại, mà chứng, mà cái này dường như là tùy mình luôn, dường thử tại ban chạy mình bị, ban này thả, bị chấp bị này không buông, lâu đó sập, nó mình luôn mà, dường như anh dường thả, dường như thằng bị chìa ruộng, cậu ma, bệnh vây, mình luôn chạy như thế,
và chân thế cả là bị chìm chìm trở lại phía mình phải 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 rằng nó đó cà phê vọt và chân dài như thế bao tiêu độ trở lại tại cà phê vọt cho rằng mình bao vì say ẩu bùm cho khai ban chân và dù ở vây chờ đã tôi nâng càng nghiện và bản chân mình trở lại tiếp bà bà chân cả nó chân đã tôi nâng phải tham lặn lặn chân như thế cái này dùng dây pin mình đúng dùng dây pin cung vây ngọ và này tăng lên đâu không phút hồ đó sập tới vậy chúng ta qua ra lời cả vì vọt chúng ta bài chạy nha cả vì vọt bởi vì như thế vì thông thị nha vì thuộc à vì vọt có vì xây thằng ọt và những ảnh lực thả tạm thông đá bởi thân chi chân chân dây pi vọt này cả vì vọt vì miền vệnh chẳng ấy nha bằng tay nhóm xông dân khai play play và dừng ảnh dịch hạ cả vì vót bay trên chia buôn vì sai chó cứ vì sai sự thật cách sân công mà cách bạc để than nâng nhiều bài và tâm thâm ná dừng dưới những chuyện đó là cả vì vót đó chết được hiểu vì vô biện nâng ánh cả mình lấy chân nam mà quan bổng buôn rồi bạc đồng bờ và bên những cái dấu tại vì sai bay rể mà này là thì mới cứ sự thật cách sân công mà cách nâng bạc than còn đại dương thiên hà đời xa thì bảy hàn du bái cái chuyện bảy hà các đại sự nghiệp bị phục lục của bậc thiên hà cái đó cái nào miền tây phim du bái cứ bảy hà bị vón mãi từ một đời sang giai một chỗ này này một đất cứ này này du bái và chứ không là bởi dân dương gì bị sai sự thật cả dương trái chiếc bay này tiết tìm mua dương dương vì cả chỉ cám u sa cám nâng xe và cảm nhưng mà nó bắt thì mà to là phi này lúc xây xuống cái này dương dương vì sân khấu mà cách chúng anh bắt đầu từ lừa ở Brum, sọc hà bị ba, bánh hà cho sầm bay, bánh hà soạn tập hiệp viên hà lạ năng lạ, hay một chút bánh hà bạc để than, cái này dùng dây bạc than mà này tha dùng dây làm pi thôn thiên để miền lừa phản đầy dương đó, chứ ai bày ra dịp pi cứ mũi thôn thiên đẹp, prà ó, mũi tiết đẹp prà tới viêm ó, cái cả làng bình, cho mình là thôn thiên lên pi cứ thôn thiên cả làng bình hơn thôn thiên mình cả làng bình. Hay cái này dùng dây thạp bạc bộ tháng mà này là bộ tất được gặp bộ đấy được gặp bộ chó và bạc giả cả ập ưu phê trên đấy phần lưu chăng phê cái gò và ca ca là ngầm đấy lặn lặn đi và bánh hạ bạc tháng dây ai cho thả cầm năng dưỡng ai bạc bộ tựa bộ năng bạc tháng nó cứ bộ tất bộ đấy bộ chó lắm bạc giả cả mà lo anh chẳng và rồi sẽ chỉ rướng hình tâm mà vô thả thêm bọt dưới thì bạn này dùng chăng như thả cầm nan bị chế chun, và này thà tăng pi nó không phù hợp đối với nó, và chấm nuôn nan để trả về ạ, về phần hàng cao thì vẫn nó được nhom dây mấy sợi sợi tích cách để dừng dây pi cả sợi cam, một sợi cam, sợi và cam, bánh hà cùng một cái dây miếng bánh hà đôi chia ở bùm, cà phê ba, cà sầm bánh, bánh than cứ về phần từ nằng cà bột tức bột đấy bột chó, và bảy giá cam là ó, và sầm lên lòng với cái nó khó. Bánh hà bạc thàn hay một chiếc bánh hà dù bái bà này là chạy tôn bánh hà ạ thê phiếm nông vật tê rồi biếp robot mê ca đặc ngọm bánh hà dù bái xung khám phát biếp có năng rồi biếp robot mê ca đặc ngọm hay năng bánh hà thả nâng nhạc ca sẽ kết tìm xa đi gọi sẽ kết thân khổng yôm bà đã năng lạ thế chê nhưng dòng dịch thả cả này dừng dây bì cầm nà chân lực ạ phí vót cứ chẳng được chân ai mà ạ phí vót mê tràn hay là nhau nâng lòng ạch chê bằng tôn tôn bạn អរគុណអាយដាំចាអស្ដាប់ទៅថាដូចជាទលំទលាយមែនហ្នឹងដែលអាយដាំមានប្រសាសន៍មុននឹងចឹងហើយអ្វីដែលខ្ញុំដឹងដោយសារតែមុននឹងយើងចាប់ដើមចូលកម្មវិធីយើងបានពិភាក្សាគ្នាខ្លះព្រោះតែខ្ញុំគិតថាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងប្រហែលជាមានការពិបាកក្នុងការយល់ដែរដូចនេះខ្ញុំចឹងដែរប៉ុន្តែសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានចំណេះដឹងខ្ពស់លោកអ្នកមានពិបាកទេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រកាសសម្រាប់លោកអ្នកប្រសិនបើលោកអ្នកចង់ចូលរ
Cả áp hình phố cứ ở đây tại đây nên là làm trả phim để dụ bài. Chà, vì chẳng tại quan hệ dụ bài nếu cứ đi xong ai chạp bàn hành chê. Họ nghĩ dân ai dụ Campuchia chỉ tội tiêu hò sạp. Chà, ở đây dạ ca tổng bản chứ nằm nếu dân khuyên thai ca áp hình phố lớn bây xa tại cô nhiều bài chứ nghe chứ nghe được bộ phụ mộ đề ra thay vị báo. Vì nếu ở đây thì chứ là chạy Campuchia thằng muốn miên sọc sàn được hiệp. Cả nam miên sọc được hiệp dân miên là các co sang và tế bàn tràn. Chẳng đi cứ chỉ cả áp hình phố và co bè chơi được hiệp chứ nghe ai đọc. Bạn, bạn. Chà, chắc cuộc xong nên chúng mình đứng đi trong xong bằng nhà kiểu xô thà. Công nát một nụ, chà,
mỗi tiết cầm khoanh ha vì vót này phải chạy bị kia ta vì miên phao tắc po hoa từ lơ cả ta mình nuốt đại được thế hay việc phao tắc po từ lơ cầm nạn mình nuốt đại được thế bà ở cô nam à dân yên kinh hà chạy tôn dân nâng bánh hà sẽ được phim dụ bài này mình sẽ bàn lưu ông bây sọc dân chiều thì hò hói và chạy sẽ đánh dân kinh hà bởi chi chuẩn dưỡng nơi cao dân thay rộng đo hồng bơ mẹ gà ra chạy sẽ bùng buôn màu bàn này thay dân chiều nào đầm nạ cao mỗi dân hỏi thật population explosion cứ cả tốt lang nơi trong một chỉ chuẩn cho những người ta đại sang thì vô bài mình lo nó hát bằng lo một cái sự sừng kềm cao chấp sừng kềm thua ao cầm nắng một chỉ chuẩn những can lang lươn mà này thà chỉ rụ chả cả chả những người bây giờ thì rụ cả chả nó ta cháu chẳng mệt tu khả năng sắp tray mình nhẹ chi mà xung nông tuổi sụt thành năm bảy sập cả sập nên những người thà chiêm của mùi nhẹ khả năng mà mình này thà mà đài mà nhẹ cả khốn của mùi của bao nhẹ chẳng khi mà xung mà được chúng ta xa vui bà mẹ sẽ tình lạc bà mẹ sẽ tình lạc ôi chứ vậy đó sẽ tình lạc bà mẹ ai đó mẹ sẽ tình lạc trong cái bà sân bà rõ nó có mình cả tẹp con xe miệt con bà dân thật lắm mà ai có bọn được hiệu bình bà này thật cửa xa tại mùi chà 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 bà ấy cái nào tràn chăng vì cho đó vì sai tràn được nhưng mà lượng mạnh ra lấy nhầm sầm lừa thả vì sai ao bùng à chăng dân khinh tha nơi bây để số khai ba bộ sao bây để bột hôm nắng cứ chạy tàu nắng sờ và thẻ xa số phiếu nó dừng khinh là tràn mình đây này thời ca về thời ca em xem một đô thời ca dân hai tập phải chạy vì chia đầm bay thẻ xa cá trên màu bây cá nó dừng thời tham chia sang một gì là chăng và này thời ca chỉ sạc bảy mũi đây mình lại cái nặng chỉ bảo luôn làm bấy sùng rồi cả cái móc mọi miếng cơ thân nặng cái mao nội tế để triệt tiêu rốt những người thành này khổ mà chăn nằm chẳng những người ta trào tành hà thì ra làm bấy là thay là tha tiêu rốt những dạng mới cục nguyên chủng mới cục dạng chẳng tầm lại ở những miền bẹt lo những ốp cò lo cái lại thầm đẹp thay là xa nên có lo thiết mà chập bị tôi mất hôm chập bám chỗ riêng mà nó cho phép mình cất lâu rồi tăng bị cài lâu đó lắm mà nó thay ra lâu rồi cho phép mình đấy và nó dùng cái thạch chập ram của mũi chấm rồi có bảy bốn chấm cho riêng mà thông ra những cái chập ram cất thời miền sơn la riêng là o sơn la riêng là o thời miền cù là o thì thời miền kia là o thời miền opaco là o thì chẳng nằm bay sầm rú loài miền là bò bay bay để riêng bằng pin để cái nào ấy nó là o ban đây thà thời ca trong này cho nè và chẳng riêng khi thà tại cho nên mình cầm nạn được nâng mũi vì cho đó bánh hà này nhờ thật sốc hợp hiếp năng áo bồm thông là dùng toàn bản kết phênh tiết cho nên tôi đã riêng chúng tôi luôn trao hơn bây giờ chỗ đó vây bình vầy châu thật cả ta càng nghe dương nhạc mạch ưu thì hòa lời năng sốc mày dương chứng dũ bởi chân dương này quật chỗ đó vây chân hai đã đọc bằng bầy chân nằm còn nông mùi chân nằm dương nhiên bài chỉ tụng xám sắp trăm mơn nè và dương dương như này chỉ tôi tới chỗ đó với rất là chiên xàm sầm hơn nhẹ không bị nằm đại chiệp anh mình tốt thôm mà nó bao giờ thay vì bà hai bờ dương dây như tiếp cả ta rừng kiêm mình so tốt đại sao đại dương so cầu bị rừng kiêm cam phiệp sẽ được cách cam phiệp về xem xét dương mình miền này là away ở tuần sầu vô cầm lăng càng nghiệp của cam mà lấy chẳng bị chi chun chun cứ côn trả hai bờ dương dây tới nhẹ đại miền sầm nang cả rồi ngày đồng đồng bơi mẹ cả ra mà đó ngày ní chất sắp hiểu ra bị chút nhiều sợ mà chẳng mày thay bị chút nhưng mà rồi nhẹ cứ chất sắp như ai để cắt coi thay rộng đọc bằng pin mẹ ra mà vì chứ này thì chỉ rừng mũi đại dân gần thả ôn bộ này cậu này cậu mình là dụ xàm sắp bây xàm sắp bốn chân năm nắng ạc bàn có thằng kia đâm xóa nắng cứ tùm nàng áo bị chút nhìn chất sắp hiểu rồi chẳng thật ta rốt thật bởi chồng vậy được nhưng mà lưng mạnh áo bồn sốc hai bí bá cứ xâm bạm à chẳng hai bàn dân không rung xà la tự cục chuẩn bọt ngọt đang bơi đọt sài hay dùng nơi thay một toàn miền một toàn ai sụp dục cho liên mạng ở tiền tối xa đây chúng luôn tràn về và một chiếc sao cho năng bệnh hà bị chạy bị chia và cái này những gì bị bệnh hà bị chạy bị chia chúng mua năng cầm nan bị chia chuẩn đi đấy và này thay dương và chỉ chúng người lo nó lại nấy nhom sùng nghĩa cần tích mà lúc mà chút quạt bàn giờ xe giờ hơi mũi chạy tàu năng này nhà bị chia chuẩn này cứ quật xe này xem mà pon bấm pờ rồi cái giờ bấm bảy nữa bọc sải bây giờ phải chạy tàu của chị dương nó gọi tháng
cầm nán một nút cái chỉ là cái nã thôn hiểm hiệt bản thái cầm nán bật tập hò cả sĩ cam hồ bà hà năng việc cán chỉ suy nộp bồn bài thả cầm nán một nút cán đường lăng chứ mà này tham miên nè ăn miên à hà nhầm này chứ mà này tôi là dẹp hiệp tôi dẹp hiệp bản này thật thời tầm miên chép cái cỏ nhưng thế còn từ xây từ phơi nắng máu như khi thập kỷ nông đỏ lấy chiêm vì đôi chân nam ấy bản thái lúc mà tôi nói tới tôi cà ri quân ăn miên sầm trái bị cúp tôi tì cái ông con ai gặp hiệp bà đại sa hà đây đại sa tây sầm nhập bật tên nhà miên cả na kia đây là bà chạy bị chia nắng tới à hai vợ miên khóa thế ăn miên khóa thế bản thái sầm nhập bật tên có nhưng khi tham này tại khóa đôi gì nhưng khi thả lời nắng tập ngày nấy thì chân dương bị phục lâu dương mà đo ngày nấy phải chia bằng per quan mà rồi liền nè per quan rồi mà phải đây nắng dân không nắng dân không ra và hai chia mà quan bằng mưa rơi liền nè nắng luôn là không kịp cây cỏ luôn là không kịp cây cỏ hai bờ dương dân nhận đại ấp à ha thật không kịp bị bão luôn nơi mình đến nông bây giờ thà ấp à ha như vậy kịp cỏ ấp à ha đấy cứ phải chia mà quan mà rồi liền nè và hai bờ dương dân mà phải đây dân đấy không buồn trầm bị nửa tí nó cứ miên cộ ma mà nè sập đời sao ấp à ha mà trong này có tung tuy mờ nè sập ấp à ha chúng riêng mà làm tha, ô, bị cháy bị chia, chui bàn mền, bàn tay hai đây gọi là nhà cò chở như này, nên hết chế bàn nhà đây riêng là rạp trái, vừa bị riêng cân tứ, chấm nô bị phục lúc dướng, sập ngày nấy bờ sân này riêng dục, chấm nô bị phục lúc thở mỏng, cứ miền bài chỉ chiêng chất sấp tri liền, và tri liền mà này thà liền liền đờ lá, và liền liền đờ lá, chất sấp liền liền đó, vừa riêng riêng một cháy nhưng mà vẫn bơ quan liền lại chia nắng. Không mà nuôi mà nhẹ lưỡi bóp lỗ nó như ai cho tôi bán mỏng mớn mà quan đó là không phải làm mà giống như cái thang ấp miên bờ tây nà cò đấy ấp miên bờ chi chân nam nhẹ cò dừng chân như chân còn bàn tay chỉ ai có xóa dừng cái thang ở khăn nông chầm nô là dừng cái thang mà rồi nó ấy và bờ tây à phi vua đại miên phải mà phơi phi rồi nó cứ quật sâu vô là chầm nô nó ấy phải gì bắt sập bầm phơi phi rồi bạn này chân mấy thang bờ tây cò sau khi nâng lên thì cái mùa vận nó bay sang phía dưới nó tụ ban bài chim non phía dưới rồi hay thở ban chạy cột bật tiền bài hay bữa sau này dân vừa mà phía phía dưới cro cổng lên với nhé không mà rồi nó tụ ban tầm muối biết buôn phía dưới và dân những thiên hạ ở dương ảnh mười rúp đi muối cha và dân những thiên rúp này dân khi anh đi là thằng lười đấy đại miên trên kia mà phía phía dưới đấy cứ thả và sầu bị dọ chưa 80% 83% phải giải mơ khánh vì nó so với nâng mà này thà 80% này bởi thế cầm bông hạ vọt cứ bỏ màn chìa 5% lên nhé sổ bây giờ chúng nó bàn tầm và hãy đọc 5% thì hãy bởi dừng dừng mạnh bộ 60% căng khẩu mà này thà 60% này bằng 5% lên cứ từ tôi bàn bài chìa 7% chìa nhưng khánh thà này chìa bánh hà vì phục lưu nhìn sọc thằng này và bạn hai cuộc đua giữa sập ngày hay chạy trong cho nâng hơn nữa tại sao tại lúc xây lúc đi bạn hai phải chạy phải chia nhưng cái tham miên trong nơi trong khăn lõ nó đại nhom năng lực vì phải chạy phải chia đại miên nơi lực hàn đầy dư nữa từ thao tao và tiền nợ miên cái đào đòn ná hay và tiền nợ có dư dư đào đòn ná chạy theo năng cả năm năm mà dư mới tới cuối chào làm lại và dư thường đi hái bên này thà dư miên bập quan cà phơi cà xì cám, những khi thằng này dùng stung đâm thòm ra, anh ấy dùng phở, ô, tầm bây tầm dạng vui chứng, anh ấy dùng phở đói stung, trong một tư kia này lừa nó cứ ai đó stung hái những người nào chịu rụp mấy chứng của hai ta, cái đâm không hay dạng nào chặt chọn, những dân khi ra prau mà đứng mà nhẹ bị nhẹ nó buộc cái sợi của prau hai ta, bị chia xa đấy khi mà sơn nó mà, những khi dân ấy, bạn ấy thay vì phục lụa ông ấy vừa nhẹ đại miên là được phía cái đâm của lại đó mà, cái đâm mà lừa phun cái đâm này, bà không tiếc cái tiếc cấp tiền lại nữa nhưng là mình hái hay dùng cái đồ phi chăng sản á cái nơi tây japan chăng cái đam sợi hái nơi bề đại kim toàn bộ màu phẳng cái kia liệp bò nằm bay tiền chết chó này bạn này mà rụp nó rụp sai rụp ấy nó cứ nó đầu việc sai đi và rồi xin đi chơi bị chạy chứ người dùng cái thằng chưa xác cái đầu phần này là nẹo miếng cái thằng chết chăng ấy mấy các bạn này nếu dùng cái này rụp nó cứ sợi nó ấy mà cái bánh bò đó nằm bay tiền chết chó lại bạn chăng trong những cái chạy chia hay dùng mới cái stung sợi rồi là việc nó giờ tới mà lia vô món và hay dân khinh tha bộ bà tê mà hàm này với những cái miên đó là phần đáng dân khinh tha
เพื่อกระเป๋าฮะเสริมเพื่อกระเป๋าฮะไอ้นั่งมาประมูลพอก็เชียร์มาสนองอ้อยยังขึ้นท่ารบมือรบสถานการณ์คือท่าคือเพื่ออยากไปใครยังเฮ้ยยังขึ้นท่าปฏิหารไปได้เมียนไปชี้จุดใบเราดับพรำลินเนี่ยเพื่อกระเสกกรรมแต่ปีพิโรดีว่าปฏิอังเลยไปหกสิบลินเนี่ยเชียงก็ปลาเธอกระเสกกรรมแต่มวยพิโรดีจังติดตุ้ยนะมันตายยังขึ้นจะมาปฏิบานเฮ้ยลุกเป็นพบโลกเดียวเราสร้างแต่ติดนโลจีนะ อันนี้ยังอย่างนี้นะขนมในเลือกไปพุ่งโลกบ้านเลือกไปพุ่งโลกมันใหญ่ดีมากนะไม่กลัวอยากดังงานนะในเลือกพุ่งโลกมีปฏิกิริยาไหมใช่ไหมใช่ปฏิกิริยาที่จำรานนั่งก็กลมเย็นจุดดวงใจได้มันจะหายใจใช่จังกล้าไปจุดดวงใจเชื่อถ้าไปจะเสียยังไม่ใช่ไหมได้เลยจังยังคืนมาดูรูปนี้จังกับวังหายหลายท่าเกิดเฟื่องดอยมาซึ่งดำอ้อนี่สมยาวปฏิกิริยาวิวัฒน์นะยังเคยง่ายเพื่อนในจังมาซึ่งใบไผ่เฉยใบดึงหมดยังมันจังยังเงี้ยนั่งยังเคยทำนี่คิด
vinh châm trái tiết. Nhưng mà này thật bánh trùi mới bán sạch bí sợ bầy. Bởi dương châm trái bán cục giáng. Nhưng mà ai bán thấy các bạn ấy bà. Nhưng mà này thật chi chi việc. Ở đây là cục phùng là tờ hai. Hay sọc hai dương cục phùng là chạp đàm này hai. Nhưng khi đâm. Đồ sợi khi ấy. Ở bên thời ca này nè. Đây một tích mới còn là bị trôi với nó đâm vào lại bàn nhạc. Thì khi đôi rụp này chẳng dừng ai bị trôi với nó đâm vào lại bàn. Và chẳng dừng khi rụp con đứt. Anh ấy. Thì dù nó chẳng dặm sạch lạc mạng của bạn ấy. Như thế này, bạn ấy thật lạc. Nhưng cái lãnh tôi mới phân lãnh với nó, ai đảm bảo rộng mơn cùng. Cái lãnh tôi tại bạn tôi là phá lạc bùa. Tôi là phá lạc bùa, thất thề tiệt bà. Để cho nên chưa vậy, để kỳ thưa hãy, mình biên bánh hà chạy tôi, tình đừng hỏi thà. Mình rộng ích tế kì, bạn sẽ chưa vậy, bạn bùa kì, thông khăn kì, kịp chi dìa mà này, phải chạy chi kì, là mình thật lòng mình rồi thế bà. Hãy đoạn này xong bây giờ, đọc tức sốt dưỡng, đọc cô ca gà lại dưỡng, để nhằm hãy nó kìa thật cảnh thế. Kịp chua tàm một bằng ủi dưỡng, kìa đâm bà lại bàn này. Đâm bà ca của bán, đâm bà lại của bạn. Hãy xong bây giờ mới đâm ấy, cái tà lông. Cái tà lông đó là. Hãy cái lắm của cái ai vô đồng bây giờ ai đâm bà lại bàn đấy. Nhưng cái chua đấy là bây giờ chật tới cái chụp xàm xám á. Anh ấy cái nông tiết các bạn ấy, mình chỉ đưa chim là sân chứ. Vì dừng khi cái đạm tu của đà đang tới bàn này ra cái ai giờ. Phải lưu cái đấy mình lưu cái ai đâm bà lại bàn bạn. Chẳng như khi lưu lưu như mới cái đâm ấy, tự bỏ chẳng cái đâm bàn chở. Anh ấy cái ai, mình thì sao mới chết đấy, cái hình thà bây giờ mình cua chứa. Cái đâm cái bao cho khổm. À lên nó kịp chua ba dân khơi ní rụng ấy, bạn ấy. Và này thay dân chua với đào mà bình bỏ chứ dân. Dân đặt cua với làng lớp, dân đặt mà khổ mó, cua với mình bạc tục mấy đây. Nhưng chân cái thang nó với ai tên là phá lo thiệt. Và cái áp xài đòn nó đâm vào trái chương. Và nó cái thừa hết được dân khơi nhé. Và dân khơi ảnh ít, cái đâm nó hình ảnh tẹp bài ngọn. Và này thay dân đọt, dân viên khăn nó, dân viên rôn rôn này cua nó, để xa à lớn nó phá lứ. Dân phá lứ không tẹp bán. Rồi hãy dân ai đâm vào lại bàn tiệt. Nên là anh chỉ cần bài mà. Chẳng bình phá dân ai cũng bàn mà. Nhưng mà dân đào tới vì mình. Cái nào tức vì lúc đó dân khuyên phương mà. Chẳng là đi chiêu. Ở đây đây kia bàn phớ. Tại dân bây dân mới đâm chật thái. Cứ kia chua dân bàn nó chụp bọn. Và chật thái bên đây là đặn. Nên nó cũng lẹ về chân mong bàn. Mình chẳng bài tiệt bạc cài đây. Mới thả ta mơ phân nè. Rồi anh chưa xa chụp bọn mua chết đào. Cũng rất mua đầy. Nhưng hình thà kia bà này không plastic á. Rồi bây dân đặn này lơ này không plastic ai đâm vào lại bàn. Cứ thả bà tức tức bằng phát bài chế bàm bê rồi. Cứ thả bà chiếc rưu nó chỗ tôi là phát tích nhưng tới bếp đọc bàn lò mỏng. Nói chìa bà xa chấp con này tầm lượp. Và anh chẳng như khuyên cả đâm bọc kê cút bọc. Đâm này lưu tầm bố. Xong nói chìa bà mươi là lực sĩ khinh thả quê ở xong nơi. Và anh thả nên lưu lan là ngay à lan mà cập cái lan á. Như thả mấy cân cối nó kịp xài chết cái đạn đấy cái đâm bọc lái. Và này cái chơi thư ca cái bán cái chọt từ nào cái bán. Thì thả ngày xài tích cái thị chô lại lụa tam xa mươi chứ. Cái lỗ bàn dân vào là gì? Làm nó cứ chết. Nằm lại vào đây thôi. Đâm lưu cái nói dân khuyên đi. Chạc cái chọn. Chạc cái chọn dân khuyên thà. Kháng lưu ấy. Và bàn này thà dân làm dân mới hết chịu. Chạc cái chọn bàn này thà khai là nghĩa của đâm bàn thiệt. Và à kháng khổng dân khuyên thà lưu cái báo đâm thiệt. Và nít lưu chịu. À tiếp lưu chịu nhắn. Vì sao dân khuyên thà nít vừa bị lưu tới dân khuyên. Và đi xin hai dân khuyên đâm nít đâm lưu lãn á. Và dân mít. Và thầy nít dân khuyên đâm bàn thọ. Nơi lưu tập bố, nơi lưu một chiếng, nơi khẳng khăn ông. Bạn này thả đam mà nó ngọt lại. Nói anh ấy chưa đưa chưa, hai phương xương là hai thả rôn chạc đam mà lại. Nhưng khi nào, dừng mình bố cô dân bước tập dương mà hô tàm mà nâng máu. Anh ấy thả dừng đạm mệt khẳng hàng nó tập hối mà đi thả phần lại.
mà rộp mưa rộp xanh và xanh là vật tục bần năng là chỉ chung lệnh đi và hãy dành khởi đầm lực nông xong bây giờ rụp ní dành khởi cô hình châm lưu của bù mà như thế này thì bây giờ cái bàn thơ hay tiệt cứ tới chìa đêm nó mà này là đầm cục và lãnh mấy cái chân đấy cái đầm là hồ đò rộp lại lập bơ muối là hồ đò mặt tao nó có miếng nằm bởi bà và cái đầm nằm bây cuộn bởi trên phong phó nó bà tay cái bàn mưa đấy cái anh nhằm bàn này bà hay là hàng đầm như muối bình phó cứ tha bình phó như muối mà chân nắm cái của mô bàn đôi chìa mà mơ bún con lại và này thật lại cho mình được chia chạy tới mỗi đại kỳ và này dân trong mà hàng nhà vậy đại kỳ thứ ba vì thế chứ rồi chứ và này thằng không chạy gì nữa à xong rồi thọt gì nữa chứ ảnh đã chụp ca chụp lại các bạn này và chứ bây giờ tôi đi nó ca là ok chứ cái đam ca dân máu cái riêng chẳng thế tiện tiền mà này sạt cái gì bị sạt với cái này mòn với cái tham bảy ao miên là này là mấy ở rôm của bạn đấy mà hãy cố đi lõ phải hãy cố đi chẳng cần chấm đã lên tộc và đòi bà hãy ở hàng nhà mình chứ chia riêng chạy tới đại kỳ sài chiếu hay những đó là tranh hà thuộc dương đá lấy dương tinh chế để thập bảy hà chạy chia dương công mình nói đấy dương cởi sừng kêu mới là lấy dương ai thứ ba nó làm hay ngày muốn như khi mình tăng bị phô thề lì cô dương đá như thế chi dương ấy mà trong những khi làm mà dương mình phở cái sinh lý đừng chơi ngay được chứ làm nâng thành ai chính mà đại ta cái sinh lý và cười vẽ được cho dương ai thấy hay dương đi cả sĩ coi dương lần tiên nhân chế lúc ai thơ mà sân châu sơ bán đấy và được cho gì dùng lại như lõ dương mới mình làm phở và lưu trả tết miền con phở lưu trả tết còn lâu mau dừng lại đầm tiền bảy chục bàn, lấy dân thôi bàn, dân lập xã bàn, và sau vừa đi dân đầm bàn đấy, và này đôi cái đấy để lưu sinh trên đây đấy, nên từ cây dưới nhưng do phải một phơi một thứ xá lo đấy và chăn ngành mình tính và hay từ pin co từ biển nó lõ, cho nên khi thằng nào dân ngồi lấy dân ai vui cho dân ai thưa sai dân thưa với ban chẳng dáng hay đấy chứ, à bây giờ khi mà vậy mình nói gì khi nhà mình thiết lục miền là nằm châu và chạy chiều máu tầm lăng cấp cơ bản phò lò mỏ còn tụi tôi bàn lâu đâu bằng mùi táo nông mạch ta hay mà sáng và tha thứ bàn pi đòn cả là chứ người ta lấy rung mà sân lớp sầm nạp miền hới mà sân tung sứ miền tiết tinh bọc phía kia chứ như anh vẫn bàn lòng chứ mà sáng còn thứ bàn pi đòn cả là như người ta chấm đánh trả nào một tiếp thiệp xong bây giờ chi vào quận nó có ở tinh miền nam một tiết anh chụp được quận sao lắm tổ pi châu cả là anh vẫn lớp anh này cái sinh viên hới sao chung khỏi cái giờ mà đàm sợi tiệt chứ như người ta mới chưa bạn hà mũi cái này dân phải phải chạy chia cứ thường xóm chỗ nào mình chẳng dân kinh thái bảo thân dân ban người tu trang một tay với dân sau dân tin được họ cứ phục dân ai phải ban rộp lên tàu mẹ và chụp cái lòng máu dân kinh thái chụp nơi một tay nè mấy người dân ai dò máu đấy quật dò máu hoàn hải ở ngàn mong thí dân đầm prey nam ấy nên dân kinh thái chính trị chậm lại mũi đại dân kinh thái vậy để mình phải chạy cái thế cứ dân ai thua với bạn cục giả mà này thật tôm bây giờ cá đâm vào lại lấy cứ bên này thật lên trời cá đầy trời cá thì cả lại hết tật cái này mình tất đam mê mạnh rồi cho nên xong mình khai dương người được xây bàn xuống mình nâng cả tàu nâng bàn hạt chạy chiến trên kinh thá cả tàu nâng mà nuôi nâng ấy cả na cả lại nằm bon cây cỏ và chạy bị chia tơi mình đỏ cứ quật mình ai trên phật bị phía cây cỏ nâng tuy nhiên mà thì muốn quật côn trả lời và côn trả lời cho nhầm kịch thà nhầm trong sân khai được con ông ở đây nhà khuộc muối đây nhưng mà hay thật khuộc cây cỏ được xây xong vót rồi bao nhiêu và gì chúng mình thật chặn được phía cây cỏ và nên trên trên nhà đôi bị cái này nữa và dương giống dương là lấy mà chúng muốn mà đây thay vì chỉ chuyên dương là lấy dương được sau tung bài chỉ mà pay buôn mà pay tam phía rối luôn là cỏ mà tổ phía cây cỏ bàn tay của dương cái thang này đại cỏ chặt tơ nông mà hồ bà hà với dương bài chỉ chiên đọc phía rối thì chủ gì đọc bây đọc bây phía rồi phần này đại quan miền tây nhà để tôi làm hậu bà hà và để xây dựng người nào bị chặt tổng buôn máu dương mà rồi phía rồi có lợi dương ai cũng đọc chỉ chuyên dương chuyên chất sập phía rồi phát bị phép cái rồi bạn ấy dương chân pin chạy nữa mà là lên trong hai là nó cái lại nào cái đó mình thả cam buổi chia hay gì xem nào phịch cái đồ dương này cái nào dùng kiếm cứ nói cái rò hay cái nào cái rò nó mới cao trong tiệm bây giờ cái nào cái rò tôi bây loạn chui vào nào cái đó dương mình lại bị chuyên côn chạy ban từ liên cục này đấy hay nhạc la ban tới đến có riêng ban giúp chụp thì chân như luôn như là cỏ nó mới cao rung tiếp chân cana cao rung tiếp thì tu tới những cái thằng chập cà nè của thằng này tiêm nít cà lươn cana cà lươn những cái thằng côn chởn cana côn chởn cầm nam chỉ chun tu tiêm vật thế có trả này cana cầm nam chỉ chun nơi tu tiêm vật trả này những cái thằng thòm đá can trả nơi chun bắp thời ca trong này hà thời ca hộp chốc
thời thể cắt thôn thiên này miếng làm bay từ sao đầm bay đầm tất thời thể miền ó vô miền ghe hoa vậy nè chẳng cặp tình đoàn thì đóng với đại hân hỏi thôn thiên này chuẩn vào đây mà dùng muôn dân bộc mà nơi tìm chung chuyến vì bành hà tiểu tôn làm lạc tì chẳng lạc tì nó chọn mới hỏi bành hà một tiết mà nơi bộ mô bộ nơi tìm chung chuyến vì ảnh bành hà sau này sốc bành hà nà may bành hà cục dạng chợ cái này dùng bộ mà nơi tìm chung chuyến đấy mình này thà rung chạ dạ kia là dùng không làm lại nó vì trình trịt bộ tới vì ảnh chọn chít bành hà đọc bạc thà này chứ hình như khai thà cái này dùng nụ chọn tích vì mình bành hà bạc thà này tiếng chuẩn bóp tấn tìm chung chuẩn mà chứ hình như thà cái này bành hà bạc thà chào bành hà côn chả đàn bạn ấy thà sau cuộc phép mình lọ trái thầm ra là dùng dạng đằng ấy lưu sấy và chuyện lưu sấy sẹo đấy đằng thà cái này côn chăn sọc phèm mà đái mà chăn côn muối chăn côn muối như thế nào hai chị à sọc phèm mà đái còn lõ côn còn lõ đây và anh chắc người dân khuyên thà cái này tại thằng cháu sọc phèm mình lõ mà này thà ao vùng tiệp tiết dân bây giờ tan nó như thế nào dân phơi ấy còn bán phao chở này dân phơi cài kế còn bán phao chở dân phơi luôn cài luôn ấy còn bán phao chở này tôi dân ăn miên phải chạy cái tế phỏng hay dân sốc phim lo tiết bạn than lo tiết mà trong những thứ cả gì cám dân dạng bà đòi mà giống như thế nào lập phim dân tiệp cái nào lập phim dân tiếp trong nô dân tôi bán cho bà tiệp cái nào trong nô tiếp bà này thà dân cầm lời ca dân tiệp bà này dân ăn miên lôi làm bởi tinh áo bây giờ mà bà ra và hay cái nào dân trong nô tiếp dân ăn miên lôi làm xóm rồi cái nào dân ăn miên lôi làm xóm tình yêu kia có mình đại chẳng mà mình thấy cái nào miên bà chị chôn kia rồi bố lôi làm xóm mà khi dân lôi làm xóm lại tình yêu kia nhạc sinh viết xây dựng bà ra chứ vừa lôi làm lột mà đầu tiên anh nhân sẽ bồi lấy anh mình nhận sắm anh mình nhận vừa lấy tạo tiền kia còn mình nhận tranh chẳng và này thà vì tiện thôi bằng nhà bình dụng chẳng một tiết cái nào trong nô trong nô tiếp thân xóm tiếp thân xóm tiếp và thầm đời ca bên này anh nhận bình dụng cái mưa bờ tiền nắng ta nhân lấy sao mọt với chi chuyên nhân thầm đời ca hôm nay trong lần đầu vậy mùi dùng lực la nó thì họ bởi dùng lực tạo nên thầm đời ca dùng lực đấy chẳng ai dùng thân thà cái nào khóa thầm rơi ca và càng xong nó cứ khóa phình dục cái nào khóa phình dục cứ khóa càng nghe và khóa càng nghe nó mới cỏ dân cỏ dân cưng thá nó mới còn chứa ráng vô tới khúc nó mới vô vô càng là cỏ lãng cỏ lãng cỏ lãng cỏ xin bị còn tới cháy nó mới cỏ to bụi hồi dân cưng thá cỏ và tên đại cỏ cái này dân cỏ chẳng biết đọc lại ở với mình bán ai miên bánh hà tốt thư sự kiếm sinh sinh dân cư nơi đồng bằng nam phi chặt lại như ngay đòi sang tại bành hà lùm bạch phi cây cỏ mạn á dân cư nơi sông kêu vượt cho phương lang mà ắt thục thế mà chân trên đầu cá côn chấn như chân trên khinh cả ta bạch nhung cung mạn người ta khục nhưng ấy những hai khục cây cỏ nó cứ thế khi chân ở phi quạt chân nhỏ rồi vậy chẳng nào mình dễ dân trên lùm bạch được chứ dân cư nào nó chiều vậy đại nhung thằng thái thấy được chứ chiều luôn không rụp nó dùng hai ngày cầm nam mà chơi trốn cứ chạy quăng tìm mối dân cư nó thể tiếp nhiều bái cứ xâm là sọc nặng ấy, cứ xâm là phiền nặng ấy, sừng kềm, chạy tơn lên bàn nhà bị chia xác, cứ cầm nào là mà này thả cầm nào mà đục nứng, chạy tơn lên bàn nhà tại địa thán, bàn nhà sọc sừng cùng mà cách, nên bàn nhà sẽ được cách, nhưng như thế chia rúm, nhưng dây bị mòn mò thả cầm nào bị chia chôn bẹo quan thì năng sẽ được cách sừng cùng mà cách bạ thàn dù bài nó như khi nào bậc hai mới không rụng mày hay, như thế người đó thả loạn dương, mà tam thầm là nhưng thường thay ở khinh khay bây giờ là rụng nít bộ bị dùng bị vô tới của màn mòn gồm ở đây tại dùng khinh khay ở khinh phân thà rụng nít chúng đã thà sừng kiếm như là còi chúng đã sinh nhà sủa bảo sân gì dùng rụng thương mất ở ai cho thua cao bùng bàn phù dùng rụng bán chính của bán ban này dùng ăn bảy khúc này của là cao bùng của bán stray cột riêng bàn dù đá cột vô đăng pi sông phanh hà sông phép vô côn của tay đây chúng là cột vô côn tay cầm nắm chun tu tiền của tiền nó có tay là mỏ chân sốc của phim mà đái có lọ bằng hai bạc tháng gọi xây chào chân bạc tháng lọ sốc của phim lọ ông rung lọ là được hiếp lợi ấy có ban chờn và lực ban chờn chứ ban trong nô chờn ban trong nô chờn mà đây thay dưỡng hạt nhân tầm rơi ca nằm bây tinh là bò phà phà chờn như anh mình lên xong là tình kia bạn chân hai dưỡng chụp xây dưỡng anh mình lấy bằng phun chân rốt có tôi chờn này bạn chân dưỡng anh mình là phim đi dục đi dục một cả càng nghiệp cả càng nghiệp nó mọi miền cái nào miến nó mà dân ai rồi ông cũng phù thời chứ vừa vừa tới cái nào miến lại miến lại chứ anh ấy chỉ nên nghề cá bọc tên là miến mà cha anh con ai bám à lại nói cái việc xa là bao nhiêu sai tập làm việc gì cái lòng tôi lần lướt mình thêm
cha đấy cái nhóm ở lui thế tình như là cao với chơi từ vừa phần đấy ca sẽ tạo được bao nhiêu nhóm đôi gì nên ra được tha rồi đăng bàn thoại đá thì một mắt con đi xong rồi nào nhầm lại này tôi chắc đi xong chưa chạy tha bông bông bị chơi còn hoạt những con rồi đăng đôi đi xong chơi này cái bàn sẽ đáp được sao vậy đó mà đấy cha hay là đi xong cái thanh chơi đó mà dân cái đó là ca chơi nó lục nhẹ khỏi bị lục nhẹ bàn sẽ đáp ca tha bị bài vậy đó tới vài chơi lục nhẹ trong châu luôn cho buổi dân này chắc nó phải là lục nhẹ khi nhà lấy tôi sáng cha đã nên lấy số tập ram ha tập ram sai សពុនកែសប្រាំនៅលេខ0កែសពីកែសមួយបែសសប្រាំបីនិងបែសសប្រាំបួនប្រសិនបើចង់ចូលរួមសូមអញ្ជើញឥឡូវនេះសូមលោកបច្ចេកទេសចាស់បើប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទចាស់នេះខ្ញុំរួមជាមួយនឹងដំណាក់វងតារានិងទទួលពីលោកអ្នកចាស់ឥឡូវនេះទូរស័ព្ទចាប់បានបើកនៅពេលដែលចាប់បានបើកបងប្អូនជាប្រព័ន្ធនេះលោកអ្នកបានជាមិនតាន់បានព្រីងលក្ខណៈអីណាចាស់អញ្ចឹងយើងធ្វើកិច្ចពិភាក្សាបន្ថែមតិចទៀត มันไม่ไอ้ดำมันไม่ประสาทอ่ะกลุ่มนั้นมันรู้วิปปะพอดอกการอภิวัฒน์จ้าจังจะกลับไปนะไอ้ดำมันเลือกปฏิหารปฏิกรรมวิจัยเลยคราวที่ไงรุ่มดอกรำปีมากระด้างคือท่าประชาชนในไต้หวันออกเชียงใบเลียนให้จังในไต้หวันแต่นู้นยังไต้บังการในพื้นที่มนุษย์ คนเขียนมนุษย์นี่ยังช่องใจอยู่เป็นเหมือนคนเขียนมนุษย์รวมไปเนี้ยนะคนเขียนมนุษย์วันนี้บังการจุ่มโดนมนุษย์ใช่เป็นนั่งยืนมันไอ้ทำขอดตาเนี่ยตอนนั้นยืนคว้าย้ำห้องไอ้ห้องไอ้ห้องใช่อันนั้นเป็นแบบส่งเยอะใช่ให้เราตัดเป็นอะไรนี่ยืนเป็นสามตัวพิมพ์ไหมไอ้น้ำมันเป็นภาษาให้กระทำเป็นก้อนเฉินนั่งก้อนเป็นจีบไปหายได้ครัวซานนั่งจุ่มบ้านในเพียบอัดเคลียร์อันนั้นต้องมองเอาไปเชื่อเพราะเราเลี้ยงจีบภาษาเลยแท้บ้องเป็นองค์ส
chưa phần những lúc này ha chứ nhưng mà thời ca của ca nơi cùng lắng một nốt tiên đấy à chà nhưng trong ban thẩm vấn đấy nhỉ chà chắc có xong bài dương và ca đấy thẩm vấn đấy nhỉ hay dương một nốt tay chẳng à thôn thiên vợ cùng lắng mua lại thôn tay nghe nó còn nguyên tay đấy của vùng trường mua việt tay rồi mới có mua lại thôn tay nghe đấy không còn mà nhẹ còn hai tầng bài không còn lại bạn trắng chà chẳng chụp lại ta ຈັ່ງເຈົ້າສົງອ້າຍບາດມີຄັນແມ່ນແຕ່ວ່າລົດໄຣມີການຣີເຟຼັກເລື່ອນນະວ່າຕ້ອງຈໍານວນນັ້ນຄືຖ້າທີ່ຊິສົມມຸດໄດ້ຕາຍຈັ່ງມີການຈອດສູ່ຄຸດຕຶກທີ່ໂຕໃບຍັງເຖີບັດບັງຫານໃນລາຍນາກະໄດ້ຄືສູ່ປີ່ປັນຫານັ້ນຫມອງເງິນນະຈະຕາຍຍັງຖ້າຈໍານວນບໍ່ຊິຈົນຍືນຈັ່ງເຫັນຖ້າຄະໄໝຍັງມີ15ລິນແນ່ວຽດນາມຄືລະຕົງຍັງຄືຖ້າຈຶ່ງປາຈະບຽນແນ່
bạn nhà bị phục lục bạch bòn ấy dừng cứ cung một phép cứ thông chiếng paraman mà trong này cung một phép thông chiếng paraman chẳng dừng lại vì cung một phép thông chiếng paraman mới cái chơi sủng đồ bằng những nhom môi lời sơn tập tu tập tháp pin lục nẹt sơn hay dừng xong giờ tập pin nẹt ba mấy phụ ngày đi từ sáng đến đêm cha phụ dừng thời cao viện xa trở này chẳng lục nẹt pin rụp cho luôn cảm tình dừng hay ai đóng bàn sầm giá thà mặt hai đấy có chiêng mặt hai cho luôn còn đó chiêng mặt năm chẳng tiền thế tôi chỉ dùng đấy mà khen chẳng ai đáp nhưng được thua thì ngã khuyết cha xong xong chiêng cha à lấy nước chấm xong một ngàn chỉ một số đàn lục nẹt lại bàn cho luôn cha hello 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 xong chỉ một số hello xong chỉ một số cha chỉ số cha à còn đây xong tới xong xong chỉ một số năng lấy từ từ sạp tiền ơi xong tới mình xin lỗi tầm đông xong chia sẻ cha จ้าจ้าสมัยที่มาจ้าให้ตุลาสัตย์ที่ข้างหน้าอะไรนั่งหาดูจุลลูสุนเลยรมข้ามจ้าประสันว่าบอกปอนเอานั่นมาเติมสไลด์นี่ได้ยังโจโจม้าหญิงหญิงบุญไม่จ้าจ้าในจังกระทาปอนจ้าจ้าเขียวเขียวอ่านเยาวันจ้าบ้านบ้านในวิญญาณไอ้กระดิกคนตายยำจับอารมณ์ไปเลยการดำน้ำกสิกรรมจังตาที่ยมเพื่อมาอาจจะตัวบานจำเลยบางอันเป็นการดำดองนั่งเตยก็จะว่ารำพิจารณาอีกทีจ้าจ้าเรียนสมดุลไอเทียบเตยจ้าเออเรียนสมดุลไอเทียบท้องตัวเคยไอ้ดำก่อนวิพีอันเป็นทานอภิเษกไตรตรอยถึงอ่อนนั่งให้ก็จะว่ารำไปเลยการดำดองดำน้ำเลย จ้าอ๋อคุณจ้าจ้าในช่วงกระทาประสบบาร์มีนไปปนนั่งส่งจมิบลี้จ้าอ๋อคุณเชิญนะจ้าอ๋อคุณนะจ้าอ๋อคุณจ้าอะไรนั่งอ๋อปอนสไลด์ตัวสับตีอยู่เมียนไอกระยิบอ๋อปอนจับอารมณ์เตลเลอร์ปัญญาไปใจวิเชียร์ขนมกาดดำดอกตัวเวงจ้าตามเรียนทนเทียนบุตรทนปัญญาเชิญดำดอกปากกาย
Bạn là lời chia chung hiên thì viên sân cha dưỡng một tầng phía với người nhớ tầm bàn cho nam á để ai đón được ra chứ à lộ nhà hoàng được thi á mà à lời nó tay đấy được cho ban tay cho đo cái lại ông nhá tập đó khi bò phong và chưa bắt mai phong thì sạch phong hai cái nó miên chôn bò được tay màu đại mà nó cái thay ví nó sọc cái ăn miên hỏng hay nó cái son được phết vô cho nam không một dưỡng son được phết từng màn cho nam đấy dưỡng miên một tầng viêm đấy đấy dưỡng dưỡng tỏ là sao bát màn ban nguyên năng lượng à lời xong mà rụt tiền đại đàm chỉ cần đi xem được chơi cái đồng bài tập tôi được xong mà rụt tiền chàng chàng à nó phải nên xem xong là nhà chưa xưa cha hello hello xong rồi xưa cha bát bát à xin cái lớp tôi sắp đi khang nào đấy nhóm tôi đi thầy về nhóm thầy về cha à lớp mũi đã thấy mình chưa cắt rồi à lớp xong mình thay xong lấy tôi được tôi được tay nữa ba ba nhưng mà nhà vậy bọn cha à xong lớp xong rồi mà cha mấy năm tám mươi à bao nhiêu năm mà tám mấy tám tuổi thì em chồng mới vừa là kết đam đồng nam mới từ Nhật Bản về khởi đi đi mình đại chú bắt đầu mới mới ở tuổi này đồng còn nhiều nhiều này nhưng chồng kia thà mình thà mình khởi được giống gì kết thúc rồi em lòng hải táp gặp mai như ngày đấy kết thúc là một màn táo phải cái gì thì chú hay gặp mai như đấy là cái mô còn tại cả thực cảm cái mô đòi lại mà mong được hàng xem những cái mô lấy phần thử xe ở cả và thử xe mình cao đời thế là mình đọc lại đời xì nà hay dương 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 khi được tô khi ấy như mình ai cả nước mà nó đầy tích thú thì đầy chớn mình ai thử xe thì và thấy người tiên đoàn thà mình mới lấy một tâm vô mấy thà còn chưa mới gọt cả nghĩa cả đọc về cá mình còn đọc mình còn chớn và bỏ bạc quá cỏ và phần tay không mưa bất tích kia bất tích nguyên nguyên bất tích đây mô bất tích chân này hai đứa kia câu chuyện hai đứa kia tới nhiệt tình là miền bán được khóc như rằng mạch tổng hoặc cơn hẹn đồng lúc này chị thấy cột đang chị thấy mệt tay cha lại nâng ở sầm đùa ở ban lộ nè ban cặp tục rồi rồi là hai chứ ở sầm ở chia sẻ mình toàn bỏ sai được bên thế rồi sao về riêng tao về sầm lại nick chống sầm anh nhà chụp được chưa nào lộ nè phần này cam bị thi được đang sạc áo ông phải tham lang đại ông cấp hiệp là tập bờ sơn ao ra là cha bờ sơn lơ lơ sai này đang cái nhà trai ca prapra tập bờ sơn đại miền con cấp hiệp phú miền là mai là ông phải là lai giang trầm trai sầm lộ nè complex chơi được tập bờ sơn ao ra tập bờ sơn ao ra làm bay sọc mà là phải ở ban lộ nè lúc này ai giờ tập prapra ban cấp về về liệt cấp tí cái lại chàng trai này phải nick trong room chuẩn bị đang ở đam hai vòng đá sau này nhà sầm lạnh pleasant bây giờ tất cả chỉ nick nick con ác con mẹ សុខភាពគ្រួសារអ្នកមន្ទីរពេទ្យម៉ាឡាយ៉ាមាននៅវិជ្ជាបណ្ឌិតបទពិសោធន៍ខ្ពស់បច្ចេកវិទ្យាព្យាបាលទំនើបរួមនឹងម៉ាស៊ីនវះកាត់ស្លាកស្នាមតូចអង់ដូស្កូបបន្ទប់ពិសោធន៍នឹងបរិការឈានមុខនាំចូលពីបច្ចឹមប្រទេសដូចជាអាមេរិកអាល្លឺម៉ង់ឡាបរិស្ថាននិងសេវាកម្មស្តង់ដារខ្ពស់ មានឯកទេសព្យាបាលសុខភាពផ្លូវភេទបុរសស្ត្រីនិងបន្តពូជប្រព័ន្ធទឹកម៉ូតនិងប្រូស្តាតប្រព័ន្ធរំលាយអាហារក្រពះពោះវៀនថ្លើមប្រព័ន្ធចង្កេះឆ្អឹងខ្នងសន្លាក់ដៃជើងឡាក់បញ្ហាត្រជាច្រមុះនិងបំពង់ករដោះសាច់ច្រមុះរលាកប្រហោងឆ្អឹងច្រមុះមន្ទីរពេទ្យម៉ាឡាយ៉ា ទូរស័ព្ទសុខភាព03 97 93 93 93 ជាលេខ 410 មហាវិថីព្រះមនីវងចម្ងាយពីស្តុកបូកគូ 50 ម៉ែត្រ ទី 2 ដែលលោកអ្នកកំពុងរងចាំបានមកដល់ហើយបូរីវិមានភ្នំពេញ The Commercial Zone ជាសំណងលំនៅឋានដែលត្រូវបានបង្កើតទីផ្សារនិងទីប្រជុំជនសម្រាប់ទាំងការរស់នៅនិងធ្វើអាជីវកម្មសូមរួមរាល់មកជ្រើសរើសទីតាំងល្អៗនិងមកផ្ទះបែបទាន់សម័យដែលមានដូចជា Villa Diamond Villa Crystal Villa Silver និងផ្ទះលើកសូមអញ្ជើញមកឥឡូវនេះដើម្បីទទួលបានការបញ្ចុះតម្លៃរហូតដល់ 10% បង់ប្រាក់មុនត្រឹមតែ $3,888 បង់ប្រចាំខែត្រឹមតែ $583
chia bí xe, à tra ca prạc xôn phía rồi. Bộ rây viên miên thông bình, lùm nâu thàn nây xúc hẹp mình cùl. Mòn tí bệt ma lì à, nguyên nâu về chạm bần đất bắp đi xa nó khắp phục. Và chạy khắp vị chia phía bàn tổng nước, rùm nâng mà xin gạc cắt xa lạc xa nam tôi, ông đô xa gồm, bần tốt bí xa nâng bạc rịch hà chiên mục, nóm cho bí bạc châm bảo tế đô chìa, à mê rịch, à lơ mong lạ. Bạc rịch thàn, nâng xe bà cam stong ra khắp phục. Miền ai cơ thể phía bàl, sọc của phía phơi phết bò rò, sợ trầy, nâng bằng to bùi, bảo bọn tức mốt, nâng pro start. Bảo bọn rùm lý à hà, bảo bé, bố viên, thà lầm. Bảo bọn chân kê, chân khăn nòng, sân lạc đáy chương lạc, phá nhà hà trò chìa, trò mò, nâng bồng phung cò, đô sạch trò mò, rồi liếp bảo hông chân trò mò. Mân tì phết ma lì à, bú rô sạp sọc của phía, xôn mập hay bầy, cài bàm bí, đọc mùi đọc mùi, xôn mập hay bầy, cài bàm bí, đọc mùi đọc mùi, à xa yêu thàn, tiệt lịch buôn rồi đọc, mò hà vị thầy phía mân y vùng, trong ngay tì sọc bầu cú, hà sọc mệt. เราชมเที่ยวเราลูกชายเนี่ยในกิจการชีวิตกระโดดหนึ่งจิตใจมาตรัยจะส่งสวากุมลงเนี่ยในขนมแบบตีปีการปฏิทินจะได้สกอลยังไงนี้จะแทนนี่คือยังพิเศษซะแต่เลยการพ่อปะป๊อปปีกำลังไปชุนแต่เลยการปฏิวัติการปฏิทินหนึ่งสกอลโลจากปัจจัยมันหนึ่งดาวสมดุลได้ลูกเนี่ยบรรทุกสัมบันเมืองจุนแต่ดาวมหาวงศ์ดาร์นี่ชมส่งอนุญาตจิมพิชุนดาวลูกชายเนี่ยในกิจการพงไทยการปฏิทินจะได้สกอลอบทอมแรงได้องค์เพียบผลิตตึกบริษัทอาราลประสมลูกชายเนี่ยในกิจการตระการประ
sát ảo ra tắc bó ra sát ảo ra là bây sốc nọ phía rộng bó lúc nè lúc nè ai dơ tập ra phá bán cực bê vi lìa cực tí cân lành lúc lúc này nè nè kè nhà chế đi cực nâng chế đi mặt rây dành chế nè bình nít xông cực chênh lúc nè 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 tết xa nè cách bì phía xa chì bình tỏ tiết chú bê nâng ai đọc hát vùng ra chà bánh bánh ở dương dây bì phá bác bó là phê lơ cầm đoàn bình lúc nè chà bà đo là kà áp hì vọt bà phê bóng bóng bì chê phô thoát dương bì rút để còn chênh cho ruộng cộp chắp con ả rộm tần làm bình bà chai bì chê chà tôi chân chấm nói như gò mình chìa tại tạm tồn hay chìm nấy đời xa tại dương cực thà dương dây bì bì chì chân bằng kà bì vọt dương dương dây bì kà bì vọt chân dây tăng bì đâm tần làm lại và hai bộ bì dương dây bì bì tê coi nhưng mà lượng mạnh chắc nơi áp rích rò vây thật tu tiên của mạnh bàn không ba được chứ bì dương chăng mưa mưa nâng chlái xong mọi bồng bồn mưa rùm dịch thân lời dương khuyên thà lời dương mưa tư đầy mưa nốt chả mưa rùm phép nhé dương khuyên nhé nè bởi vì chân khẳng lớn đi lời đọc tới đọc máu bình nặng nếu mà hai dương mưa nắng này mà nơi dương khuyên thà ta chẳng mấy ủi thọ bà sinh dương nặng hà nặng nếu mà dương mưa ca thư tầm ná hai dương khuyên nhé chi nơi mòn bà tên ảnh đi bà tì bằng là đê bà kỳ thà nó dương khuyên nhé và mà nốt chả ta chẳng mấy nế bà dương khuyên bà nế tiết dương khuyên bà ca thư tầm nào nhưng khi là nơi vật tiền đại áp thì vật khắn có một men miền này thà một miền bài nhà đấy cứ thà nhưng khi nhớ nơi chỉ còn tổ số chỉ còn tổ số mỗi miền bị chôn bài giờ sam sắp bầm bay liền này còn và mega city thôi những cái lực phục lục anh chàng nhân đang ấy bây giờ dân châu đó một metro nữa cứ thà số bây giờ tới mong run ngầm lăng run tới mong châu đó mà trong men bây giờ thà dân châu không nó châu ăn miền này tàu này giống như khi nào chào đại nông tin á, có những khi nào cái nào mới chọn, biết những khi thả hạt miền là những khi chi nó cũng lại nọ, ao để miền cái này tàu, những mới khi luôn này hết, và những khi hết này, chẳng những khi nó chi cứ cái nào chăm cái này chăm rồi vẫn cứ nó lướt tàu bồ mà, và tàu bồ đang lướt tàu bồ này lướt tàu đang lướt chi lướt tàu bồ, hay bờ tây nó cũng mình bờ tây này có nó, và bên này thì bờ tây nó như đi chụp bờ tây đi Pakistan những khi nào thưa thưa đồ đó và mà nổ ở vùng núi kia bàn tay những khi thả mau pi bị chôn tràn pi chẳng những khi thả cá thưa tầm ná là pi châu thưa cá chừng bị thưa cá nên cứ thả sầm tiếp mà nữa cứ mà lại tàu bạn hay lôi phúc lôi giống như miền bờ tây nam mũi đại mình ta sẽ ra cho thì mong châu thưa cá nên mong chừng thưa cá cứ chưa mong ta sẽ ra cho thằng nơi thì con long nơi thì con Paris cái đó metro đập cho anh cả nơi đấy sẽ đại pi nè cứ thả mẹ chi lan kia thiên chi thưa pi lên chơi như thời gian mong châu thời gian anh cứ chơi cái gì anh em rồi dọn ba rồi rồi tiệp lưới như vậy mà hay dùng phía xa cái này mình đấy ở con bàn đăng tha ở ta ở hai đây từng muốn hay tro trong từng muốn một đủ trong hơn một đủ phân nát cái gì ban thì riêng lộn nẹt này tao vừa xong là lộn nẹt đắng hay bà rắm đang đắng mất là nhom nương bản chứ mà thay những ơi ơi chung đó nẹt đang ở cái bàn thu thu này cái bàn khơi thay chứ mới rút tiền này hay dùng mới nào phịch này thế nào phịch mình chỉ làm đấy dùng khơi phịch và phịch từng muốn miền bài gì mà quan liền này mà còn mình nhé, tất nhiên mình chỉ chuẩn địa một phần địa mà còn bây giờ học tập lên này hai lời
và chân mà còn bây giờ hà sập biển nhưng người ta thui vào phê từ muối nhưng người ta bật tê muối muối nó tê lát tay chân với chân chân thục dương mà bàn tay còn lại có cái thai dương mơ ruột nơi cứ quyết tiền á ớt miên là hà thế và không mùi thứ ngay mà này thà mình tay chân pi mơ nẹ đi sập bắt ớt hà mà bà chân những người rút nhá những người như bà tê có những người như đó ấy hốt mình bàn chỉ còn dây thà này bà ớt miên này hầu những người rút nít kịp thiệp thai dương vật tê miên là vật tê có những người cao và tất bà nít những người rút kịp bạn chẳng không xuống trở lại ở rụng hay đang bay trở lại hơi thả chìa rụng kiếp lạc đang bay trên bóng bồn đang bay trên ổn nhưng trở lại mưa tí mưa để xa xa rốt chạy tên cả đám đốc lúc ổn xây dựng trên màu phí khám mình này cái đấy chồng là ta ở trong đấy đang bị cả đám đốc bạn tạm bật tới khi nhóm tôi thích trong mối tiết quả kệ lịch khai thì cả rốn cái nạn cam cái chết trong rung cho nạp phù một phòng mười đài chẳng riêng cái nạn càng như bao giờ trong rung ỏi sừng cô đào bao giờ như thà cục phù nó như ạch vì chỗ này đầm bàn vừa tập hò mui rồi gọi ạch tràn như nạp phù một phòng mới mà này thà tạm mui thì ạch tràn của bạn này chẳng gì chẳng mà rồi gọi phù mui mà ạch miến phù pi phù bay châu này của bạn này nó chỉ cô đào mà bảo đi đoạt thải bá đại và khởi cái nạn cam cái chết trong rung cho nạp phù một phòng mười đài chẳng riêng nằng chỉ riêng cô bảo giang nằm bây rực rỡ trong đấy đăng cúp giang nằm bay bằng can ca đạm đồ hay đời sao thì can ngay bằng không sợ chi đến khi lục tiếp cúp giang ngay nằm bay dương độ sang bị hàng hải đại internet máy này máy internet á anh chẳng bảo ôn trong đăng pi vị thị xã đạm đồ nâng dương và tạm internet của bạn này đời sao sống chiến vị chia thả chi trong đấy thay website dương ai vậy tới chỗ hồng google trên máy ba dương ai download cho lục tiếp hay dương click to tới kia vừa rồi anh sắp nhưng mà nét đại quạt bàn khơi nó quạt xả lá bông nữa tiếc quạt đâm bàn quạt to thì vô rồi nhưng hãy chọn mùi mùi đại chẳng tới quạt vừa tàng vậy đại vô lắm quạt đâm vào lại bàn nhám đại cái chuyện chụp nội đường mùi là nhầm chẳng dễ chẳng vậy đại dương bàn phơi ní bàn này thà bàn bằng hàng ní sọc dương mình toàn miền tế bàn tay nhầm còn bằng hậu muốn mình chỉ cả xanh bị cảm đấy lục cháu bình năm đại quạt bằng riêng cả thực cả chỉ cảm mình vẫn lắm đấy đại quạt tu tới cả muốn quạt bằng hàng tam tu poly kiểu này cứ quạt bằng riêng tam đồ là hết hay quạt nhưng bạn chụp một đòn đấy phía sàn ấy còn thang còn lấy cái phong thời đầu thì sát nằm bay bằng liên ca đầm độc nằng cứ dừng như thà sàn lấy hydroponic hydroponic mà này dừng đầm chưa bọc quan nó dừng to tức tới và này thà việc bắt nó ngả rồi nó ấy việc sụp tới bạn này phải lại nó bị đau mỏng à mũi tiếp aquaponic aquaponic mà này dừng nằm được tức anh nói tức dừng bạn cho nó nằm được tức bạn này thằng khổng tức nó dừng chậm thấy bạn mà chắc aquaponic chứ dừng anh chạy tới kia bây giờ được bị vị thị xã chẳng mấy ông bảo co đây đám đông sẽ tham gia giàu kỳ chẳng hạn như thế nào ông nhà một cái thì để lục miền sản phẩm tập hiệp mình thấy lục tinh vì cái màu nào như thế rung rung chạ đầm bay là sản nắp lục tinh vì cái màu mà sân trung trung sấy có lục tinh vì cái màu mà sân châu sấy có tinh vì cái màu mà sân gần sấy có tinh màu chứng tầm lao vút chứng miền là tiếp tây luôn này mình đây là sao phải chỉ chuẩn dưỡng thì mỗi chợ tôi là tập hiệp chợ tôi là bánh hà và thái bị cá nó sầm nắng hay cá vô đằng đằng thèm thiết vào được chứ nhưng thời cá pi bìa mũi đây nhưng cứ thả lại nó hay ai cái chôn của phong thời chập làm dụng lên đây nhưng mà đi mấy lục lục mình lại đại lục bằng riêng hàng cá scam lục than nó bằng riêng tại nhà này và hay xung cá scam có dân khi đấy này càng dụng than chạy tàu nâng cá scam cục chỉ dùng đá cứ bàn được rồi thì cục giá như thế là cá đại dương đầm sau đi dương ốc mà là bị thay dương pro và đòi mình bạch xung đòi mình bạch thế nhưng bản thân phải phải đặt sắp mai yến là tên là phao riêng chi mình xuống nhầm xuống này đôi chỉ chụp tìm mua tìm phí mình mà lấy tìm mua trong này thà và xin dịp ôn chọn đăng tìm mua miền nam vật sai nhé trả anh hay xuống cả sĩ cắm dương anh đăng vì bệnh hà nắng thật ta dương anh trên đoạn đăng đấy không có tam đăng lòng máu đừng toàn đỏ này mà nhưng chi chuyển nhiên dịp hiền phân ta à vậy đại kê thừa bán đại sa tại thôn thiên kê nó bị miền trà này cha hay thôn thiên nó kê dương chân rồi bị chậm nẹt đằng cha hay dương con một nạp thiên này đồng một nước như bạch sa tha à lấy nước sả lá dương không thơ từ đó trên bọn đấy đi vào bàn một cha à lấy nước sả lá đó đâu mình nuôi cha hay nó dương không prang à dương không prang mình đây nói từ dương prang tai dương tới còn là thang cha đang như xong vậy hoặc lơ tha sầm khăn nè ca cho luôn bao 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 bây giờ nó đã sân đại lục nguyên và xá nè những dân đó như thời trang mà ban thằng on này hay môi tiên cứ nó về để dân viên xong được phim hai trang ấy như thời đàn ông như để xa ban bà viên thằng kim tất tay lấy hồi chứ chắc là phải đại sản đại phải và ca này xong được phim nó hay để dân khơi hà lấy nó dân ai còn lòng máu dân mình lại đâm tập em mày chụp bàn mà về lấy dân đâm bán trên hai thời xa bàn lấy sáu dân mình lấy tha dân phải quý thi luôn chặt thưa sầm nám bên này lựa hay luôn thưa sầm nám đấy và dân lục nhà mông thi lục cùng riêng thom tới bị chia chôn dưới mình trăm bánh đấy tất tinh sầm nám lục lúc là xuống ngói tiếp,
Cái mô phá lối tiếp dưỡng ai chạy phía rồi nha mong. Tại là cái đó anh chân mình chăm bạch bạc thử đi. Chân này chỉ bạch nha. Chân mà chạy cái tiếp này tiếp sau bởi xanh này dưỡng tiệm tôn tứ. Dưỡng miền cộng hôn ấy nó dưỡng ai nôm chỗ đó mình bạch chạm này đấy bà. Ô bà có đại đam mấy năng sơ tầm miền ngọ kê viên. Vì chứ này dưỡng thở ca ca nôm chỗ tiếp bởi xanh này dưỡng. Mà chỉ dưỡng miền đó là chứ. Khi mình là vậy thơ mình cả thế. Vì chứ này dưỡng nâng. Ở đây dưỡng chỉ dưỡng thả ca nó ngọ khá này dưỡng. Phải bà ca này xanh này phim này cứ dưỡng thơ bà nó. Lúc này chơi mì bì vén lúc bạc này bà. Lúc chơi mì vén lúc xua chạy tàu nâng tân là phò chơi nhìn kênh thà. Sau khi mà hãy dưỡng chơi mà xuống mà lấy dưỡng mạnh. Bây táo không hạch tà. Nâng dưỡng gì tôi đang ở đây. Bạn ta không nói những kênh thà. Khai phát lá dưỡng miên bằng bây bằng buôn hạch tà của bạn đấy. Còn miên đấy đói đông đói đông á. Tao là bằng bà. Tao không hạch tà. Bà này thà bằng mùi tàu bằng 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 nơi phần đàn Việt Nam, nơi gửi vô nó, Việt Nam lúc trọc mà chui thơ ở đây là sài bằng hành. Xám sắp bạch ta, bàn lỗ đó đọc bí tao nông hạch ta. Đói bà dương hà, ô khai tùm lẹ cổ lọc hay dương nín, xám lắm bà. Bà đọc bây tao, xâm tốt đọc bí tao nông hạch ta. Mình chắc mà đây là tập hiệu dưới những ảnh trên đàn hay. Khi mà xong bài vô nó chọn đấy đấy, bật tế, đã miên tâm là hoa có phút sinh kê nhầm bàn chạch mượn đấy. Cứ nơi bật tên đìa. Cứ lỗ đó mà phê bí tao nông hạch ta. Nhưng mà cứ chứ bằng tay chứ mình nói là con mình toàn bằng lịch bán cơ của lãnh mình là lãnh nà mùi chứ á. Được dưỡng chứ xong bây giờ dưỡng chứ lợi đồng này. Bạn ta bóng đầy lò chứ ai thân phá lò đấy. Chịp xếp ca thay xa. Và ở đây để cho bạn thương nơi khang gửi vô nó là tập hòa mà cứ thay ca chi chìm thay xa mà. Cúp cổng tức chi nóng ở trái có mọi lực mà thôi. Và chẳng. Người tiết dưỡng là đã tông thương bánh hà chụp bọn nhưng nó chụp bọn cái sự thơ mà xung chiêng. Chiếc đọc to này không hạch ta. Và tại tổng tầng bánh hà dương thà bà chì chôn tràn mạnh nâng được lục phây vang được lưu dương bánh hà chùm nguồn chôn bà xâm khăn à. Nhưng dương bán khởi ngay thà bà tế chân dương khởi thà chân mà bón bây rồi hà sập đình nẹ. Tao chân phây rửa ọt. Được chân dương khởi thà lạc tập hò bà chì chôn chân ní. Bà dương dây tức nâng lưu bị phục lũ ní. Bà tế chân chìa bà tế đại miên bà chì chôn tràn kì tầng ọ hói. Hà đại bệnh viện thành chẳng bị phước chấn bây giờ nằm ở quan bổn buồn nó chất sự bổn buồn thì người ta luật chân còn chập đám ăn là vót côn dùng bài côn mùi chẳng cái bán sắc xa ấy bổn buồn khi nào tua rồi vót nằm học sắp chất sắp và tây na có sợi dây mà nhẹ nó côn pram bổn buồn bảo này chẳng chấn còn sắc xa vì bờ tây quát thà bờ sân chỉ còn mình ở bị chỉ chuẩn miền côn mùi những đặc nội dung bài tăng rằng chẳng thế. Bà này thà, mà đo ngay đi. Chân mình mên mà quan bay rơi hà sập điên đi. Bà này thà chân mà quan bầm bay rơi hà sập điên. Ai từ bí quan lên nhạc đằng. Chân thử bốc thêm nhàng tách pram rơi lên nhạc. Nhưng chân bà xuân chứ bên nâng chân bốc thêm pram rơi lên nhạc. Ta dân khinh thà bất chế chân chân dàng mạch. Dân khinh mấy lán đọc chua ta đọc bóc bên nhỏ. Khát mùi mà rơi lên chiến. Vì thế, chân thấy dân khinh thà chân mình bất chế chân chân mến bản tác. Đại xa côn thể mũi. Cùng một hiếp dân khinh bảo ông nam chẳng nói mà viết bàn tròn là sao này thôn tạch chẳng chẳng muốn chia ra bàn tay khăn ông cua sa mũi mũi nó còn là việc mà được miền hồng nồng chẳng hay bàn chân lấy riêng khi nào bờ trái vị trí chân ảnh thôi một lần tập hào sinh thấy nó nằm lại thao trên một tay kì chẳng can hoang chân nhau bờ chân làm bảo mà vì phục lục chẳng bàn tay ngày mốc chân ảnh là tận đam lấy mũi nồng vì phục lục đá nằm này mà chẳng những là lọt thiệt hạ đi ở riêng khi mình đi quất tràn này đi đói xa thành đi lục trong bàn vị trí chân tạch. Điều mình có một bài vị trí chôn môn kia tặng ở lưu phục lục. Chà mà bọn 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 rồi hai giờ bình điều có một bài nằm bởi ở cổ xa mới mình có nằm bí. Bạn ta đã xa thành điều bởi chìa thơ bật tay nhấn. Mẹ nà mẹ cỏ gọt bạn đáy cân thà con tách mạch ta tam tầm ná ra nhấn. Cả lại này cỏ khăn cứ cô buôn phèm là hột. À lấy một điều mà bọn bí rồi học sập điền mà đoàn ngày này. Và điều bí bọn hà sắp xa sắp xa năm tiết. Chất xa sắp năm tiết dưới khi bọn đọc bài ấy. Điều nâng thêm phải chỉ pram rồi lên nhạc tiết. Chúng đi ai làm đó pi mà quan phẩm bay rồi liền nè tôi lấy khác quan phẩm bay rồi tôi lấy làm quan bờ rồi liền giống như người ta sai sấp năm tham đó đó pram rồi liền được chứ nhưng mà chỉ bằng hạt thôi mà anh đang thấy bàn chuyện bất tin đi miền này quân mà nè lục sơn tha lịch năm pi quan pi có tha quan bi liền ít nào có tha mà quan liền cái câu quan này tản lực mình đang cứ tham đi thằng ai chọn này và nhưng thường khai lấy và lấy ra để
tôi vì lìa dừng miên cầm nát bà để cho hai dân khi nào chịu rung thứ quân là phép chỉ cho thành á bà lục bàn được tấn dân khi nào bật thì kì miên dùng chiran kì nơi tầm miên kì chiran mấy mình tay không quân là phép mình tay bảo chiran ở quân phép được nhưng bằng hành khu mà chẳng cả nay dân con chiran mình tay dân ăn miên chậm này đăng tay nẹp viên vô cái mau vô vậy chậm nồi dân của miên dây của miên đấy đấy bà này tham mình ai tiên viên vô bà này chẳng nhiều lúc cũng muốn là mấy ở nghề chơi chơi nhưng bằng hành luôn muốn làm mấy chỉ cả mũi sức khỏe bài bản liền mà. Chà, hay cúp xong đừng nói họ ngay bởi dân nghiệp mà cầm chia với dân cục phong thuật cao ở rộng sắp sai đó bằng phong chia phong rộng dân tam cục trọ là họ thằng ai quạt vô đăng tăng phí cao bởi dân cầm nát ai quạt vô đăng tăng phí rốt nơi xa răng bởi dân bởi thay toàn sổ phía bình dân. Bà lo này dân lực xây xong đầy nâng mức chứng nặng. Thì chắc ưu thay dân thì nào phải dì chôn nhớ là phạm liền nè. Rồi thật ta cô lần dân bài dân nhàng mạch đài. Chứ mà nên ta rộng dân cứ vì dân như thế cao rụp sức mà luôn nên cứ bình thường nào. Bọn bà ôn nà chọn bàn côn cùng thạp phạm bọc của bạn này thành dấu bãi côn dấu bãi dân miền dân miền côn dấu bãi chỉ chuẩn cứ thạp côn dấu bãi dân bãi thủy lệ lọ còn tại dân trong ói nẹ đại miền côn tràn bà con ăn miền là tập hiếp ở chỗ côn tạch côn dấu bãi dân cầm là thả cưa xa này mùi nắng bọc côn nẹp nẹ tầng xây tầng pro sầm ai miền sứt đói sờ rây trong cá dấu côn còn dấu côn mang cho thầy vận tải ở yên từ thu kho tới thả cả côn mỏ nắng cứ miền sau của phiếp lọ miền cao lòng chẳng này chúng dân lưu được chấp tiền tiền được chứ cùng thấy này là trong bán côn cho ăn cho tới ở đây dân mình là được hiểu dân côn dù bãi dân ở miền Nam còn và tại nhà này cả đó bởi dân dân pi dùng nên mà chia chôn tiếp tiếp và tiếp chất kháng như xu thả đi mà pon pi rồi học sập liền nè tặng cái than mà rồi bãi sập liền nè dân khơi thả tới bánh hà và chia chôn ai kịp thành còn thì cả đấy ở từ rồi đấy sang gặp vua mình tại pram liên bay sang nè dân mưa ta chỉ được phép kinh chẳng xu ta bánh hà chấm luôn rồi biên bật đi thành thế như mới sang gặp hiện đại đấy, đối với bà sinh chim hiên côn được phép ăn miếng vịt nạt đấy nhé, sang gặp bùa đời xa xong được phép đời xa đời ca đang ngon đó, đời xa thầm tú, đời xa ta cái chẳng yên hà, xây bà lò, xây là bà lò, sang gặp bùa từ tua tới cho năm pi pon đập mũi, đập bay lên nè, và để thấy hai nơi chiều bằng mũi đầy chẳng vậy, đối với bà nhà hà bà đầy mán, mình dần khán đấy cứ bà nhà côn được phép, cứ cho thay báo của bạn tu sửa lại, cứ rung nhau bị chia chun dương, thực chẳng ná, nên côn tạm cả, chết rồi, và nên thay vì sang lấy thà. Cầm ao giờ cô bài choi, các bài chan, dừng cho bài choi và này thà chưa chừng rất bảo gì. Cầm ao giờ tôi tam phép chạy đó. Ba bài chan này ta chơi mau tam này nhưng mà mình thành cái ấy bàn chơi hay bên này cho thà nếu bị chơi chơi nhưng tách na bàn chơi giờ cô mà sờ lạnh tới bà anh như là tôi biết bà. Cha, chắc ở lại những gì đây về máu cho đo sầm đồ dùng khăn hay bàn bàn nhẹ. Bàn chơi. Cha, vẫn chơi đo pe mà liền đó ngày ai đó mình chắc là như nó sau tại pi này tí, chắc ngày đó mà như sờ đọc tay đo tới hay là sau còn màn tiên. สังคมทาค่ายคอยๆเพียงชูบគ្នាให้ខ្ញុំផ្លេចរៀបជូនលោកអ្នកបានមកពេលនេះសូមអរគុណដល់អាយដាមម្ដងទៀតចា៎មុននឹងបញ្ចប់ឲ្យសូមអរជាស្រ័យដែរមានការខុសឆ្គងអីយ៉ាងបញ្ញាមិនចាស់ព្រោះថានេះខ្ញុំស្ដាប់ទៅវាជក់ទៅជក់ទៅព្រោះថាទៅចែកគ្នាប្រាំម៉ោងក៏ចាំដែរខ្ញុំចំណុចមួយដែរនេះខ្ញុំសូមអរគុណនឹងកន្លងមកកម្មវិធីយកដឹងសកលនឹងនៅពេលបិទកម្មវិធី คือบ้านแต่จะเรื่องบัตรจำเรียงในแต่ปวันเป็นการอบรมการดังคนของปกมาได้หรือสนาใดในปุ่นบ้านไอ้ดำให้วงกระดาษจ้าอะไรนี่ลงแดดบ้านเคยไงเกิดตายเดี๋ยวส่วนนี้ช่องไหนอัตโนมัติอ๋อนะแต่จะอัตโนมัติจับเต้ให้ปั้นมาฝรั่งมาคลีนะจ้าในไงจังไงข่อยเบอร์มีนาการนั่งกระทายยืนวิเคราะห์การเงินนี่ฮะยืนก้อนเลยยืนเรื่องการอีกคนต้องมาแทนเถิดผู้ไอ้ดำที่เชื่อศาสตราจารย์มารู้พองได้จ้าจังอ๋อคนนะในช่องไหนข่อย จะเป็นส่วนปีปัญหาประเทศเต้ยังไม่บานเต้ในต้นบัตรจำเรียงบานแทนเช่นอะไรเลยถ้าเช่นบอลทำไมเนี่ยบานบ่าเอาคนเนี่ยว่าจริงยังก่อสมมาเจอสายได้แต่สายรุ่งวิชรันเต้ยไอ้คือวิลเลียนคล้ายเป็นคลับเป็นหยอบไปได้บอลโอนยงสมไปแล้วบอลโอนยงก็จะในทำบอลไอ้ยิ่งหยอบมาสระบานนี่เป็นคลับรุ่งวิชรันที่จะเป็นหยอบแต่ดังเกลืองอ่ะวิจุจังสมัยคันตายไปตัวปีสมน่ะบอลโอนตัวนี้จุดหนังอ่อนได้ ยังส่งสังแคบไปเคยทารื่องมายืนปัญหาพิจารณาการวัดยืนยืนเป็นชนะนั่นคือยังเปียกปอนแต่นั่งปลายทางในตัวท่ารองไงนั่นคือยีปิการกลางลำไหลกับได้บางทีทางตัวสวัสดิ์สัตว์วัดที่มาเผยการล้างโซนเพื่อผมใบอังสาหายอะไรนั่นคือเผยท่าโดยสารมนุษย์อะไรนั่นเชิญผมเปิลปอนมารอยเลียนเนี่ยนั่งชนะนั่งชนะปีปอนหาสับไปให้จับปอนเลียนเนี่ยยังยีทางข้างตัวสัตว์วัดที่มาเผยมวยนี่กับได้อัดการบทสนทนาของผมรับเจ็บปีปีตัว ยานะใบเดือกเรย์ให้บทาควบวิ่งไอทาปิใบตัวผมมวยเดือกเรย์ยังบอกการสมัยแต่ละนั้นการทำโซนเบี้ยผมใบเดือกเรย์แต่ขนมสัตว์วัดลองมานั้นปัญหาจอดทอมาเช็คกรุบยางจัง
cho bốn lần đó pi degree bay degree bốn degree vậy mà tất sự một nâng cao nội sản thì ta có lý anh chẳng việc ai thu ở ti công để tiếp tiếp là lịch bạc đó anh chẳng đặt tôi nâng bánh hà phạt than đặt tôi nâng bánh hà stray sập bình rồi chấm chất hai cái lá liên nhé đại sản đặc cam cả côn mình cả trừ cổ cả hai sập như thế và một tiếp đặt tôi thì nâng sẽ để cạnh nâng chấm nâu liên khởi thà thời miền bắc chỉ chấm hai mặt quan của mùi rồi liên nhé đại luôn tiếp cái đó hay một tiếp liên khởi bánh hà này dấu bài có đọt sang trên nền nông bắc tây Afric một chấm nón liên khởi thà vừa cho vừa lái liên khởi thà cro từ rồi từng kiêm cro vừa cho vừa lái chương trình rum như thế nào mình bàn hà biện quân chia ra được thành đời sau để biểu liệt lấy gì lầm ắt tẹt tàu nằm tua lấy thành thành được nòng bề cao tiết hay hay sầm lớn đi trong còn đây chụp đẹp trong đài chân đi trong xuôi một người bánh bánh một giấy sầm lại tì vẽ tì môi bánh nữa chàng ở toàn bán lại ở những trong bán từ ra là lại tì đây sầm khai tiền chàng chắc lời khỏi bàn lời khỏi bàn chàng xem tiêu tìm chấp sầm lại nó còn nhàng chia chơi trong phù từ tua bay yon lượn tiêu cái như ca អរលោកលោកស្រីទាំងអស់ជាសហការីដែលនៅទីនេះបាទសូមហើយសូមអរគុណចំពោះប្រិមត្តទូទាត់ខ្ញុំជូនដែរបានយកចិត្តដាក់ស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភារបស់ខ្ញុំបាទសូមអរគុណចាសូមអរគុណចាសម្ដែងលោកជំទាវលោកលោកស្រីនៃកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីចានេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនដល់លោកអ្នកនាងផងដែរកម្មវិធីជាដឹងសកលឧបត្ថម្ភឡើងដោយអង្គភាពផលិតទឹកបរិសុទ្ធអរ៉ាប្រសិនបើលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាត្រូវការប្រើប្រាស់ទឹកបរិ
trai cha lại nước tây bìa đập về bản chập ta hái chẳng xong cột chun tố ba sông lại được chấm tiếng lên lục trai nên cả nhà đang ót xong xong bạc cọp tài sạc lấy sọc cột bạc cả xong đập bên này nên nhóm rùm chim mồi nàng ải đầm hát quân đá xong cột bìa